D zĩnda hikma ninga sẽn loogã, a yɩ hikma pisi soaba la d sãn karem yĩndaar wã, hikma pisi n soaba la d sa n lebd hikma pisi la a yembre. Hikma pisi la a ye wã, a bɩ a 294 zĩige, 294 zĩige. Hikma wã yeelame: talabuka minhu ittihamun lahu wa talabuka lahu ghaybatun minka anhu wa talabuka li ghayrihi tũudum toor bala yaa Wẽnd n sagl tɩ b koasa, tɩ fo kõta a sẽn yɩ tɩ b koasa wã yĩnga, la fo miame tɩ baa fo pa kosame, a sẽn n pʋlem t'a na n kõ fo, a na n kõ fo, a sẽn pʋlem t'a na n dɩlga fo, a na n dɩlga fo, la fo kõta lame tɩ kosg yaa tũudum wakat kãngã, la fo kosga yaa zĩige. La fo sã n tagsd tɩ yaa masem n kosã wã lake, n pa kos yã mosa tɩ m zakã pa me n sa ye, yaa masem kosã wã lake, n pa kos yã n pa paam dũmb n zombdge mosã, fo rɩkame tɩ yaa fo kosgã n yĩng la a sẽn kõ fo wã lake, pa yẽ n na n kõ fo tɩ baa yɩ ne fo pa kosa ye. Ral fo teedmã lebga wa fo kosgã laka pa Wẽnnaam mi n sõm ne fo n maande wakat kãngã, bãng tɩ fo rõoda Wẽnd n pa mi ye. La leb n yeele: wa talabuka lahu ghaybatun minka anhu. A yiim n soab yasa fo sẽn kote Wẽnnaam n tagsdẽ tɩ fo ratame n dɩk f tʋʋma la fo kosgã n paam n pẽneg Wẽnd n lebg a yem-sõngã, bãng tɩ yã wã fãa ket n wilgdame tɩ fo ket n zãra ne fo pa fo ne a sʋka lill n ket n be be. Bala Wẽnnaam yaa naaba sẽn pa naab sẽn lilli tɩ fo na n kot n dat n yãgs lilla, yaa fo bal la lilla soaba, fo zũnuug rãmbã bal la fo lilli, fo mengã sɩf yooda bal la fo lilli, la Wẽnnaam pa naaba n lilli, fo bal la lilla soaba. Ral yã wã fãa ket n wilgdame tɩ fo ket n zãra ne fo ne a sʋka lill n be be. Fa wa talabuka li ghayrihi li qillati hayaika minhu. Fo sẽn ket n kẽngd n togd n dɩkd zu-loeesã n togsd f mabi-taasã n sãndd n bal t'a zakd bal n tõe n manegem yella, bãng tɩ yã wã fãa wilgda n fo yãn zoeera ne Wẽnnaam pa pide. Bala fo sẽn debda soab neng wã, ad yaa Wẽnd n kõ a ral sõmbame fo kosga meng hakɩɩk yɩ ne Wẽnde n yaool n mii mosã tɩ yaa Wẽnd n zolgd fo yell n manegra a zagl nuge, la f ra rɩk manegra n tog n ning ned nug n tɩ yẽ wat n lebg yãmb pa zaotg ne Wẽnd gesẽ faa. Rẽn kɩ tɩ hikmã wã moẽ beele: la ta'buduhu liyu'ti bal u'buduhu liyarda fa idha radiya adhashakum bi'ata'ihi. Ra tũi Wẽnd t'a kõ ye, ã tũi Wẽnd t'a yarde, t'a sã n yard a na n kõ a yãmb bɩ sẽn kos ne sẽn pa kosmã. Yẽname fo sã n tũud Wẽnd t'a kõ fo, bãng tɩ yaa intérêt tũudum, yaa kũunã la fo sẽn data. La f sã n tũa t'a yarde, a sã n yarde a na n kõ fo sẽn yɩɩd fo sẽn da ratame. Yãmb pa ne Sedna Musa sẽn basa nebã la a wao n yãg n kẽng Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam sʋka: wa ma ajalaka an qaumika ya Musa. Musa, yaa bõe tɩ fo yãg n basa f nebã la f zoe n wa mam yet tɩ b kẽngẽ wã? La yetɩ wa ajil qala hum ulai ala athari, a yetɩ bãmb me bɩ a poorẽ n wat. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, a ba yetɩ lituti, mam yãgame n wa n dat tɩ fo yarde. Ral tũi Wẽnnaam a yarda baoob yĩnga, tũi yã t'a yard la y ra tũa t'a kõ ye, tɩ y sã n tũa t'a yard, yãmb sẽn data fãa tũuda yarda pʋgẽ n kẽ. Ad n bii tõnd ne taabã, fo sã n yard ned a sẽn pa bõos fo bũmb ning menga f kõta lame, sõma ninga menga sẽn pa yaaga noorã ye t'a rat menga fo kõta lame, yarda n kɩt fo kõta a sẽn pa kos bũmb ning me. Bɩ mam n ba wa yarda tɩ yãmb sã n paama yarda a kũunã tũuda yarda pʋgẽ n kẽ, yãmb sẽn data gill tũuda yarda pʋgẽ n kẽ, yaa moore Wẽnna kɩt maam ne yãmb fãa faa. La leb yetɩ: wa talabuka min gayrihi liwujudi bu'dika anhu. Fo sẽn wat n dɩk f tẽebã fãa sãn tɩ yaa nebã n tõe n maneg fo yella n dɩk f haaja nambã bal n dogend f yem taasã a wilgdame tɩ fo ne Wẽnnaam suk ket n zãrame fo rɩkda fo yella n tʋg n dogend ned sabab na miinga tɩ Wẽnnaam maaname tɩ yɛla nebã yɛl manegda ne sabab namba la bãng tɩ fo ket n manegda f tawhiidã n mi tɩ fo pa fo yemb taaga la sẽn maneg yella ye yaa Wẽnd n maneg t'a tũ Wẽnd manegrã n maneg la ka yemb taagã pa tõe n maneg sãn pa Wẽnd manegrã poore rɩ mosã fo yemb taag sã n maan foo neere tõnd yikmã w gill mosã gomda kelgema fo yemb taag sã n maan foo neere a kõ foo bũmb fo sẽn dat a waooga foo a maana foo neere bãng tɩ foo ne fo yemb taagã suk bark pʋʋsgo ya jazakallahu khairan Wẽnnaam roor fõn be neere la barka pʋʋsg menga yaa Wẽnnaam la pʋʋsd bark bala yẽla sẽn zolg fo yella manegr tɩ tũ yã wã nug ya wa a maana bilgr yamb n yambe yaa saas n ni võp tɩ ko-sora reeg koomã n talla n wa kẽes fo pʋʋgẽ wã fo sẽn tar mik tɩ pʋʋgã tar koom tɩ yaa võp tɩ yaa sõma wã fo kongã sẽn na pʋʋs Wẽnnaam bark n yaa sẽn pʋʋsd ko-saooka bark ko-saooka maan neere ko-saooka tara koom la a tara koom tara koe yasẽ ko-saooka yaa miskiina pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ yaa Wẽnd la sẽn sik koomã n zoalga t'a tũ ko-saooka yaa sabab bala ko-saooka yaa koŋ-kong bala b sẽn ning rɩɩbã pʋgẽ wa kõ fo a pa mi rɩɩbã rog b tĩir ye abadan ral barka pʋʋsg hakɩɩka yaa Wẽnnaam la sẽn sõmb n pʋʋs barka la tõnd dĩinã sẽn yaa mi t'a b tĩir dĩine n yaa zaam n bark pʋʋsg dĩinã la Wẽnnaam la tansawul fadla bainakum sõ Wẽnd da wa yĩmi koŋ-kong ning b sẽn zã ne rɩɩbã n wa kõ yãmba me t'a pa rog la a pa mi tĩir me yẽ me sã n da kaba a pa tõe n dɩk n wa kõ yãmb tɩ koŋ-kong kaba ye yãmba ne gomda fo yem taaga sẽn maan fo neera pʋʋsa barka pẽga la f bãng tɩ kõta yaa Wẽnde la fo yem taaga yɩ ya sabab sõ Wẽnd da wa yĩmi sabab namba tɩ sabab nam yĩmb me a wata ne n kõta meng yĩmbu rĩnkɩt hadisa yeele man lam yashkuri nasa lam yashkuri llah ne ning sẽn pa yã maan neera bũmb na n taasã nengẽ bãng t'a pa na n tõog n yã maan neer Wẽnd meng nengẽ me bala sẽn sɩng fãa Wẽnnaam zolgda a neemã namba n tũnugd bũmb na n sa tɩ tat taaba gese hal tɩ tõk nabiyaamdlmã a tũnuga la Jibril nugi bũmb naanega tɩ ta Mamad rasulullah nugi a tũnuga la yɛmba nugi tɩ ta yɛmba nugi yãmba ne rel yaa Wẽnnaam sũnd kurr la woto to faa naam hikma ning sẽn lebg n pɔgd beene mosã ka ra nins kobe 244. A yeelame tɩ maa min nafasin pa nafsin de nafasin n na n tẽega kelgdbã ka salat n be be tɩ b boond tɩ salat tunjiina sãnda boond salat n tunjiina tɩ sãnda me boond salat n na salata tõme bɩ salat n naariya li Cheikh Abdul Fattah Al-Wahhab Al-Tazi اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل منه العقد وتنفرج منه الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل نفس تنوم نمو في كل نفس. يلوين ده يلوين ده مولا يمر وان قرم دا أدو بيد مم تاول فوت نمبا يا بيدا لما ميلا مي مولا زالا والله فوت نمبا يا وزو يام قرم بو بانان زويني لا يلم سوكو yeelame tɩ karengã n zemsd yel nif la Wẽnd zoat n deegd d kosg la ka yeelame tɩ yaa karengã n zems rel yẽ meng n miyame tɩ karengã pa sõma ye la yaa nif la Wẽnnaam zoata n deegd kosga la pa pʋd noosã sõma n zemse fo sã n yeele fi kulli lamhatin wa nafsin maana wã toeemem nafsa lebga yõore. La fo sã fi kulli lamhatin wa nafasin, ad n bii yõora sẽn vʋʋsd la a kẽesd wã fãa yẽla boond tɩ nafas wakat fãa. Yãmb pa ne fo ratame tɩ Wẽnnaam kell n salda nabiyaam. La fo sã yet nafsin, gomda teema maana wã teema nafas ne nafs pa yembre. Yãmb pa ne yella rɩl salata bolla nafasin fi kulli lamhatin wa nafasin بعدد كل معلوم لك يا الله. Bon صلاة النارية la yʋʋra meng yaa صلاة التعزية la moẽmba bõn la naariya bala f sã n sall nabiyaam ne a manegda haaja rãmba tʋʋl tʋʋl wa bugum sẽn deb tʋʋl la tʋ na n yɩlma lame na yetɩ y paam n zã n kuli. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، تنحل به العقد وتنفرج به العقد الكرب، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Daoga la woto ma wẽn saldi nabiyaam ne, ma wẽn saldi nabiyaam ne zẽn namba nin-gãnemsã sẽn wa sũ-sãamsã wa yãmb yẽ wʋsgd ne tɩ na n yɛsem tɩ m yɩlmã tãab n soaba. Bon, yãmb yẽ yɩlemda y pãng tõog tɛka. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد، وتنفرج به الكرب، وتقضى به الحوائج، وتنال به الرغائب، وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. نرجع يا سوم يا وتون بارك الله. Yãmb sã n kelga pʋgẽ wã a yeelame t'a kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sall Wẽnnaam nabiyaamã la a tɩlga nabiyaam ninga a salg sẽn kɩt tɩ ned paam fõn dat. Yãmba ne salatan kamila allazi tanhallu bihi l-uqad, nabiyaam kãngã salgame n kɩt tɩ sẽn da loe yidg yãmb mi tɩ yɛl loɛɛ la nabiyaam yɛla salga n kɩt tɩ sẽn da loe yidg baa ning f gãdre f pa tõe n kẽng baa ning la tɩ Wẽnnaam nabiyaamã salg n yidgd gãda na yetɩ y paam n kẽnd sõma, paam n zoe sõma. Wẽnnaam yidg maam yãmb fãa gãda. Tanhallu bihi l-uqadu wa tanfariju bihi l-kurab, nabiyaam kãngã salgo n yɩt sabab tɩ kãnkãe lebg yol-yole. Yãmb pa ne wa tunalu bihi r-ragaib, nabiyaam kãngã salg la b tikd n paam bũmb baoor la bũn-noongds rẽn dat n paam fo sẽn dat n kala zakẽ masg gaara woto n yit n lakd n gɛta n wʋsg nabiyaamã salgba fo na wa n paam bũmb fo sẽn dat n pila ne n baas n yik yʋʋn sʋka meng n tʋrsda woto n lak baase. Allahu akbar. Yãmb ne tunalu bihi ragaib wa husnu lkhawatim, nabiyaamã salg wʋsg wʋsg n kɩt tɩ ãdem-biis baas baas neere yaa yã faa wʋsg yaa tɩ neemã fãa bɩ a pʋgã. Barakallah. Hal woto mosã la yeel yã hikmã wã la n kɩt tɩ sar sẽn kẽ bɩ wã maa min nafasin, yãmb pa ne nafasin, yãmb pa ne faa wã zug n mas n tẽege. Yaa sẽn na yɩ tɩ b ra baooda tɩ nafsin, sã n yɩ tɩ nafsin n teemdem. ما من نفس تبديه إلا وله قدر فيك يمضيه. Gase ahman ginas تبديه يمضيه، تبديه يمضيه. Wẽne ginas yãmba ne ginas yaa goama yiib sẽn na n wa tɩ b gãnegrã yaa wa yembre tʋbr kelgr pʋgẽ la b maana yaa wala n pa yembre b bollame tɩ ginas. Wala mam na n yeel yãmb mos-mosã: كم من قبور تبنى وعن معاصي ربنا ما تبنى. قبورنا عما قريب تبنى وعن معاصي ربنا ما تبنى. Ine tubna rãenga ne tubna yiib n soaba mi tɩ yaa tubna ne tubna la b maana wã sẽn za ne taaba yaa saan tẽnga. A yeelame tɩ ãdem-biisã yemsa kabã wã mos-mosã ba tɩ b me b kabã wã n kẽ a pʋgẽ be la b yaool n pa tuub n yib zũnuub namba. Tʋb na yembrã yaa tuubgu tɩ tʋb na ye wã yaa meebo yãmb pa ne. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. Yãmb pa ne saat rẽnga yaa dũni yikre saata yiib n soaba yaa dũniyã dũni tã dũni wakat la tɩ dũniyã sã n na n yiki kɩf namba na n wẽename tɩ bãmb sẽn dog tɛka bãmb pa paam n vɩɩm dũniyã baa mind pii tɛk yãmb pa ne bõn-lamd ginaas naam la a yeel yaa bãng tɩ wakat bilf n pɩʋgd fo vɩɩmã pʋgẽ tɩ fo yiisd f vʋʋsmã la f kẽede n fõgd bõnd oxygène la f yiisd saani oxyde carbone bãng tɩ Wẽnnaam kordg n tar fo zug zoees woto ãdem-biiga vɩɩmã bãng tɩ Wẽnnaam kordgã tũuda vɩɩmã n gilgd woto beoogo woto la m kord ne ɛɛr kãnga minit kãnga segonde kãnga kordgã sẽn tar tũud n tũudẽ wã hal n tɩ b kẽes f kabrẽ wã pa yalsd la a yeel yã: ما من نفس تبديه fo pa tar vʋʋsem sẽn vʋʋd n fõogd n kẽesd n la yiide إلا وله قدر فيك يمضيه. Rɩlame tɩ Wẽnnaam tara kordg fo zug bala n zoalgda yãmb pa ne Wẽnnaam sẽn yeel Kʋraanã pʋga: يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Bũmb ning sẽn be saan n tẽng fãa kota Wẽnd n dat b yɛl manesem hal malɛk nambã fãa kota Wẽnnaam n dat b muraad nan pidsgo la a bas n yet: كل يوم هو في شأن. Be sẽn vẽe fãa Wẽnnaam be a alhaal pʋgẽ b sʋka Wẽnnaam nabiyaamã صلى الله عليه وسلم كل يوم هو في شأن ومانا la yet beo sẽn vẽe fãa من شأنه أن يغفر ذنبا ويفرج كربا ويرفع قوما ويضع آخرين. Beo sẽn vẽe fãa neb zũnuub nam la Wẽnnaam yẽesmẽ neb nang la Wẽnnaam zẽk n basba neb bãas la Wẽnnaam sãooga ned sẽn da pa rogd la Wẽnnaam kõ rogem ned sẽn da pa tall la Wẽnnaam fik arzɛka t'a makd yikr n kõngde neema abadan ned sẽn da tar yɩɩr la Wẽnnaam roka yɩɩra n basa kote a taoame n be be sẽn vẽeme fãa neb la Wẽnd lube pa pa tuub zug yik na gũ neem n pa ne rẽn kɩt Wẽnnaam yem sõnga yembre sẽn yaa naaba a bɩ mimbara zug zũmã daare la yet: كل يوم هو في شأن. Tɩ yã wã maana ya bãn sʋkd neba la bii zĩnd tẽngrã sʋk naaba sʋkdame bɩ wilgdame la yeta sʋkdame la yet sẽn sʋkda sigda tẽng tɩ b sẽn sʋkda soab rũ yĩngri tɩ naaba sigi tɩ biiga ro la yet: كل يوم هو في شأن. Be sẽn vẽe fãa Wẽnnaam be alhaal pʋgẽ a zẽkda neba la a lubd neba fo pa ne yaa sẽn zẽk maam la a fabg fo. التكبير. A yeta tʋʋmda bal la woto abadan a rʋʋsã maam mimbara zugu la sik fo be n fabg n zĩnig tẽnga bɩ sẽn vẽ fã Wẽnnaam tʋmda woto a kʋʋdame la a vɩɩmde wã rogdẽ tɩ wã kiide wã paamdẽ tɩ wã kongdẽ wã zẽkdẽ tɩ wã lʋtẽ Wẽnnaam tʋʋm la woto. الله. Ye rĩn kɩt ãdem-biig buud fãa sẽn tar yam ya sãn Wẽnnaam yet: يسأله من في السماوات والأرض. Sãan n tẽng fãa bee mam kosg pʋgẽ ra wa sãnd tɩ sãnd paam n be yĩngrã n be b yĩngrã meng kota Wẽnnaam n dat makaam namba taaba. A wilgda tõnd ned fãa sõng da wa sek f meng yiimã Wẽnnaam bõosg walla b sã n sek f meng yiimã n bõosg pʋgẽ walla f taab loogd ned ning sẽn sɛka a meng n bas maam kosgã walla n kɩtame ned ning sẽn da pa ta f zaame gãd f bãka la a sã taoore ned fãa ra wa maan bas rãnd n tĩ ne Wẽnd dɛ fo n tar bõosg woto la f tara kosg woto wã hat tɩ f to gãand f rɩtg nugã zugu wallahi f sã n maan sũ-noog n noog f meng sũuri n zĩ zaal n bal n pẽgd f meng wallahi b gãta bãka n loog pa n loog looda la baab ne wubsg tɩ kulg yõd yõk fo yẽi ya ligd la fo paam n bas rãla n tɩ bãng tɩ ra kã bãaneg n na n yikte wẽnd Wẽnnaamã fo ned na n wa wʋm yaa sẽn tʋ ra bata yo meng ligd pʋta fo ligda noorã tã f sã n sũ kĩ neda tɩ f ki pa ne sẽn yaa bũmb ning la Wẽnnaam kõ fo sẽn pa nabiyaamlem tẽk fãa ra wã maan basem yam ned pa tõe n paama buude ya nabiyaamlem bal la ned pa tõe n dig n paam yẽ yaa Wẽnnaam tũus n kõ sẽn kell fãa nidg pãng soab fãa paamda la abadan ligd yaa woto bãngr yaa woto waliimd yaa woto nin-sõmnem yaa woto naam fãa rɩla nabiyaamlem bal ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقب بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن أبدا أبدا rĩnga ne ning sẽn zĩã tɩ way zag nam ligda buudu way tõnd pa tõe n paame more fo sõmba na n kɩ par tẽg n ning f yõya على قدر أهل العزم تأتي العزائم وتأتي على قدر الكرام المكارم وتكبر في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم. A yeelame tɩ ãdem-biiga hĩmmã wã fo hĩmmã wã yalem tɛk la pãangã tɛk ned sã n maan nia bat rɩlla mam paam yel-kãngã bãng tɩ f pa paamame paamda a poe sʋka la ned sã n dõmba tɩ tõnd ned sã n paam muyã nin-bɛɛngã wõobe tõnd yella manegame more pa na n paam yẽme wane rɩllame tɩ ãdem-biiga yɩ hĩmmã belr soaba namla yɩ hĩmmã belr soaba n tõog n paam Wẽnnaam sẽn kor tɩ f na paama ãmba rɩ fo sã n yaa kɛɛ woto fo yella pa tar bilda yãmb pa ne faa la yeel yã ما من نفس تبديه إلا وله فيك قدر فيك يمضي fo pa tar vʋʋsem fo sẽn vʋʋsda rɩllame tɩ Wẽnnaam tara kordga sẽn zolgd fo zugu rɩllame t'a tara kordga sẽn zolgd fo zugu ned a yembre n walsa t'a yaa gãsɩɩd namba n tigmã kelg n yaa saba sẽn gomda مشيناها خطا كتبت علينا ayet a d wa dũniyã d kẽna lame kẽna bõe na yakem ning ne Wẽnnaam sẽn pʋl fo na n kẽna wã ãdem-biig fo sẽn doga tɛk n tõk fo kũumã daare na yakem nins Wẽnnaam sẽn pʋt fo na n kẽna lame fãa rɩlame fo kẽna bãng tɩ fo sã n kẽna t'a sa baa fo ket ka bãng tɩ fo yeba tõe n yik yalse rɩla neb n zẽk bala Wẽnnaam sẽn pʋlem ne fo kẽn ninsã na yagem ninsã saam pa tõe n ye kẽne yaa kɛɛ baa b zẽka n yals na wã yaa sɛllay woto y pa tõe n kẽne bala Wẽnnaam neng yã kẽna saam sayame a sã n ye kẽne kordga tao n be be sẽn pa Wẽnnaam di wa ye kordga tao me sẽn pa Wẽnnaam di wa kaba ye rĩn kɩta y pa tõe n kẽne saa woto abadan yãmb pa ne yella faa la yetɩ masaynaha khutan kutibat alayna a yetɩ na yagem nins Wẽnnaam sẽn gʋls n dogl tõnda d kẽna lame t'a sa wa man kutibat alayhi khutan mashaha la ned ning Wẽnnaam sẽn pʋlem tɩ f na kadem sõor yaa woto wallahi pa laoogda de rɩlame tɩ f kẽna sã n kẽna t'a same rɩlla a sa a ta yɩ pa wate wa man kanat maniyatuhu bi ardin Wẽnnaam sã n bʋt yɛɛm na n kia tẽngã zagla falaysa yamutu fi ardin siwaha wallahi rao pa be be sẽn tõe t'a ki zĩig n pa beene abadan abadan Wẽnnaam sã n bʋta zagla a yõorã na n yia zĩiga zagla dũniyã gill sã n lagem taaba pa tõe tɩ f pa ki be. Zikãngã mosã la b wã ne qɩsã yel Sedna Suleman la yãmb sẽn mi wã, Wẽnnaam da kõ la zĩim namba ãdem-biisi fãa t'a zĩ. Malɛka l maut ra kaagda Sedna Suleman n sõsd ne Wẽnnaam yem sõng sẽn kaagd Wẽnnaam yem sõng yel solemd me yẽ pʋgẽ la aye rel Sedna Suleman sẽn zĩ naamã goeel zugã, malɛka l maut waame n sʋʋra menga wa ned la baa sã n sʋʋra menga wa ned fo pa mita a yel-bɛda kɩ tagmas keta ne neb n be be tɩ ba yaa yʋʋng la fo yi n kẽnd zãmaan naab yi n kẽnda a sɩl n sika ne sẽn yaa yʋʋngã meng wilgame wã zãmaan naaba a zii-zaaw meng pa wõnd nebã zii-zaaw la yaa ned we pa sɩda la haala wã la a na n boond haala a haala wã meng wilgdame tɩ yã wã pa ne n zaalde naam abadan. Baa nebã sãn dan tɩ yaa pugla maa fũugu la baa nebã sã n yãk pugl nambã la b fũ sẽn dog zugã pa fũ tɩ fãa koe n kell fu-bia. Fo sã n yaa ned sẽn mi woto tɩ fo ta n get b nin-wama, fo sã n ges nanamsã nin-wama la nanamba nin-wama, fo meng n miame tɩ ei abadan abadan ya woto rɩl sẽn maan woto wã mosã yã wã malɛka n ta n zĩ woto wã. Sẽdna Suleman tara minigrã yembre minigrã sẽn get bõn malɛka ning woto a yama pa gã ye a yama pa tol n gã lay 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 ges la a sʋgra ãdem-biis soorgo la minigrã sẽn kɛtã bala minigrã yaa la minigrã sẽn kell n warem Sẽdna Suleman yɛl Sẽdna Suleman mao tɩ sõngem tɩ sebga rɩkame n kẽng ne hĩnd tɩ walla rao ning zĩ wã mam pa faoole gesẽ Sẽdna Suleman yetɩ bismillah kell n kɩt tɩ zĩig nãmb rɩk sebg la bõe bala n dɩk morã n tɩ sik hal hĩnd minigrã tɩ malɛka l maot zĩ malɛka l maot yik n loogame n lebg beoogo yi beoogo dʋsa wakat n wa Sẽdna Suleman ne la Sẽdna Suleman yɛl malɛka maot ges zaam fo maan n kẽesa mam minigrã yembr pʋkaoore a wã wa tɩ fo wat yãmb zĩng get taaba yama pa gãe baa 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 ba yeelame tɩ wallahi yẽ pa hool fo gesga ye la malɛka yɛl yaa wallahi maam bala n pa hool yẽ gesga daara zaamẽ bala Wẽnnaam tʋma mam tɩ mam wa pʋʋs fo dʋsaa wã la m sãag la zafar poorẽ n tõ yãk rao ning n da gɛt maamã yõore hal hĩnd zãmaana tɩ mam wa fo nengẽ wa mik t'a nood nini n zĩ fo zĩigã t'a yõorame yaool n yãk sõmba yãka hĩndi rẽnd mam n gɛta wã a bɛka wã maanda maam yel solemda bala maam ne tara rendez-vous zafar poorẽ mam pa sõmb gɛya tɩ mam wa ne t'a zĩ fo taoore ya rẽn kɩt mam gẽenda tɩ yẽ me gẽend maam a pa haool mam pa haoola bala maam ne tara rendez-vous ral mam sẽn yik fo ning n dʋ haawa zaamẽ wã mam yaka hẽnd zamaana n mik t'a yaa n kor maam ne a rendez-vous zĩiga mam t'a yãka yõora t'a loe ba faoot n leb n tar m haaja kõome yãmb pa ne faa la mõra yeel yã masaynaha khutan kutibat alayna wa man kutibat alayhi khutan masaha wa man kanat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Wẽnnaam sã n bʋ tɩ hĩnd la b na n yãk fo yõora wallahi baa fo sẽn be Filastine rɩlame tɩ b rɩk f n kẽng ne Inde tɩ yõora yãkr tɩ yɩ Inde. Yãmb pa ne yãmb sẽn karem aya ning n salgd y kũumã minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra sã n na n gãneg kũumã la minha khalaqnakum kalad yãk f naane wa fiha nu'idukum sẽn yãk f naana bɩ la d na n lebg n gãneg fo wa minha nukhrijukum taratan ukhra yikra daa sã n wata bɩ la d na yel nɛk f tɩ f yik n yakd yalsgã zĩige abadan tʋʋmda bal la woto naam faa ral hikma wã hikma kãngã la woto to mosã hikma sẽn paasd 14 soaba a bɩ yaa kara-niins 44 zĩige a yeelame la tastagrib wuqu al akdari ma dumta fi hadhihi ddari yãmb pa ne a yɩ wã ne ginaasã wõn taab ka akdari daari la maana wã pa yembr dɛ la tastagrib wuqu al akdari ma dumta fi hadhihi ddari. Yaa bõe gomd la wã, mabiisi? A yeelame tɩ sõngenda wã maan yel-solemde ne bũn-kɩt yãabo tɩ fo sã n ket yir kãngã pʋgẽ, dũni yirã la a sẽn gomda. Fo sẽn bɛ ka tɛka, ra wa maan yel-solem ne sũ-sãamse, ra wa maan yel-solem ne bãase, ra wa maan yel-solem ne bɛɛbe, ra wa maan yel-solem ne talemde, ra wa maan yel-solem ne yɩɩre tɩ yaa yir la ka. Fo sẽn ket ka tɛk fãa, fo pa tõe n zoe n põs bãmb, bala yaa b yir la ka abadan. Fo sẽn bɛ ka tɛk fãa, fo sã n yã yãmb bɩ fo ra sʋk yaa yãmb all wã yãmb ka, yaa b yir la b sẽn be wã. Ra sʋk ned ãnd wã ne sũ-sãamsã ka ye, ra sʋk ned all wã ne yɩɩra ka ye, ra sʋk ned all wã ne bãasã ka ye, ra sʋk ned all wã ne bɛɛbã ka ye, tɩ yaa b yir la b sẽn be wã. La tastagribu wuqu al akdari ma dumta fi hadhihi dari. Fo n ket yir kãngã tɛk fãa, sõngda wa sʋk bãmba n ges all wã ne b ka, bala yaa b zak pʋgẽ la b sẽn be be n gilgdã. Bũn-zẽn ka dũniyã pʋgẽ sẽn pa bãmba ye. Sũ-noog sã n wa bɛka, bãng tɩ yaa sãan sẽn wa. Yãmb sã n wa yaa sũ-noog dũni kãngã pʋgẽ, yaa sãan sẽn wa. Sãan me yãmb mi t'a waoogã ne a pa zãr taabe. Y na n kõ la kom bɩ y kõ, y na n dɩlga la n bɩ y rɩlga la ka nin-bilfã na n kosa sore. Rɩ n kɩt Imam Safi yeele dũni sũ-yõoda a wata bilf bilf wa iid la no-lokr la kibsa. Dũni sũ-noogã a wata bilf bilf wa no-lokr la kibsa. Sẽn kell la yaa sũ-sãamsã bala n be be n pa kuusẽ, bala bãmb pa tar b sẽn kuusẽ wɛ, b yiri la sũ-noodã sẽn wat no-lokr la kibsã, bãmb yaa sãamba. Sã n wa yɩ fup a na kaoos ye wa yaa moore, n mabiisi. B yeelame ned ning sẽn baooda sũ-noog ka, n baooda laafɩ ka, yaa wa ned sẽn kẽ bugum pʋgẽ n baood galaas maasga. B sã n yãa bɩ wa wilgmã t'a zĩig la be wa. Dũni alhaala la woto, dũni alhaala la sã n wa yã maasgã pʋgẽ, yaa sẽn linge pa be la a zĩig ye abadan. Sãn tõnd fãa sẽn zĩ wã sõs, fo sã n kɩl n walem ned ba yenta y be laafɩ, ada be laafɩ, be laafɩ wã yaa nin-zoɛɛg be laafɩ la k pa be laafɩ. La nina yia log tɩ rɩɩr n yaka nina zãada tɩ biisã laoog wã n mogdẽ la a yũud koom la a wakat ka, nina zãada tɩɩm n fõosdẽ la a wat ka. Rɩl be laafɩ wã yaa sẽn na yit fo sũur da sãam la ka be laafɩ wã pa pid zãng zãnge. Ned ba yẽnta sẽn tar laafɩ ka sã n mik tɩ fo tar laafɩ, fo mengã tara laafɩ, bãng tɩ fo ned n ka laafɩ, t'a ka laafɩ wã sãag yaa fo ka laafɩ. Tɩ m gãneg bilgr tɩ y kelg neb nins sẽn yaa rogdbã. Fo sã n kẽ yʋng n na n gãan n wʋm fo pagã bi-baasdga sẽn nan be a nug wã n kelem wɛɛ, fo pa wʋm fo yĩngã bũmb sẽn kelem wɛɛ la fo tõe n gũsame. Biigã sẽn kʋmd n sidgd n tɛk fãa ba wa pa tõe n gũse. A sẽn kelemdã, zĩig ninga b sẽn yãk yã fo yĩngã pʋgẽ naarã wã, zĩ-kãngã naagda biigã n kʋmde, bala yaa zɩɩm pa tõe n gũse. Rall biigã bãa yaa ba wã ne a ma wã bãaga, a kɛlengã yaa bãmb la sẽn kʋmdã abadan. A rall fo sã n bɛ laafɩ tɩ sẽn dog ka laafɩ, fo ka laafɩ. Fo sã n bɛ laafɩ tɩ sẽn doga fo wã ka laafɩ, fo ka laafɩ. Fo sã n bɛ laafɩ tɩ sẽn wuba fo wã ka laafɩ, fo ka laafɩ. Fo sã n wa tar laafɩ fãa fãa, bɩ bãng tɩ bũmb n mank fo nengẽ, yama fusible la b seer n yãk abadan. Tʋʋmda la woto faa rɩ n kɩt mõrã yen gom gomd sẽn yaa important. A yet fo sã n yã ned t'a zugã pelgame, maa tɛɛngã n pelge, bãng tɩ zoobgã yen fãa pelgr talla sababu ya sũ-sãang la sẽn pɛlgã, yɩɩr la sẽn pɛlgã. Zoobga yen tãa fãa tara a toorẽ histoire, wallahi ya yel ning bala wa sig woto tɩ la ilaha illallah sulg la yẽ sẽn yɩ moẽ yẽ pelgame yella ye tao ye wa pelg zoob kãngã yɛla wʋsgrã n pelga fãa t'a lebg pãnzãm pelg wala n palse pa pelg ne sũ-noode, yaa yɩɩr la sẽn pelgã. Yãmb pa ne Wẽnnaam nabiyaam alayhi salatu wasalam a wa n zĩa woto ned n na yaa yʋʋm 90 ne zak n pa ta 90 tɩ nebã ne peelga a tɛɛngã wã. La b yeel nabiyaamã a yãmb pelgame tɩ pelgrã wakat pa ta dɛ la shayyabatni Hudun wa akhawatuha, surat Hud ayara ne a taab la sẽn pelg mam tɩ m pelgra pa tao sẽn kẽng n tɩ laka yãmb mi bõe la Wẽnnaam gom ne nabiyaamã: fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatgaw. Muhammadu, tẽ tɩrg wa mam sẽn yeel fa to aya kãngã n pelgma. Bala Wẽnnaam sẽn yet tɩ b tẽ tɩrg ninga a rɛ sã n pa yẽng kẽesa taoog toode maam ne yãmb meng mos mos b sã n yet tõnd yik n kẽd zagsẽ wã n tẽ tɩrg la d kẽ n da ges goabg la d ra ges rɩtg la d kẽ mora wallahi ya toog tõnd tõe ya pa tõe wa fo yika ne f ne na n ta f zakẽ wallahi fo ni fo zem tɩ yaa fo n ges ne pʋ-toogo pa fo n ges ne pʋ-toogo fo nina na n yã Wẽnnaam sẽn yet tɩ b ra ges bũn-yoor kobs t'a la pista la tã tɩ Wẽnnaam yaool ne tẽeg tɩrg wa mam yetɩ y tẽega to la tɩ yã wã n pelg mam zugu n pa ne faa rẽnd dũniyã sũ-noog kaa pʋgẽ la yet la tastagrib ra maan yel-solemde wuqu al akdari ne yel-kiti sũ-sãamse yɩɩre bãase bɛɛba bõe bõe yãmb pa ne sẽn yeele Adam ne Hawa yaa Wẽnnaam sẽn sik b ka wã yãmb mi bõe la b kos Wẽnde yeele qala rabbana zalamna anfusana menga sak n deegame wallahi tõnd wẽgd mense wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Sã n pa yools tõnd la f yaaf tõnd wallahi tõnd na n yɛ bõn rẽmba kelg Wẽnnaam sẽn na n lɛkba qala fiha tahyawna kala y na n vʋɩɩm wa fiha tamutuna kame la y na n ki fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun kame la m na n yiis yã tɩ yak maam Wẽnnaam taoor tɩ yals tɩ m gɛɛl y tʋʋma abadan fiha tahyawna wa fiha tamutun minha tukhrajun. Naam la yeela ihbitu minha ba'dukum li ba'din adu sigi tẽngã pʋʋsg y sãnda ne sãnda na n kisga taaba imma tɩ kisg taab zaalmã y kisg taab bũmb yĩnga fo pa tõe sãn nong bɩ fo sika bala yet fo ya Wẽnnaam ne sõngo fo pa rat yell n lamsd wallahi n pa tar yell ne nede ned n na n tall yell n wa taa n beegd maam n yeel yãmba dũniyã menga sãn dat la fo n yet fo pa rat yelle pa rat n maan ned bũmb wallahi bõe ned n na n bao yell n wa rogl fo rɩla morã yembre yɛɛl yã b sã n yeta zagl ka yelle a ka yella n na n lebg yell n dɩya ned bal n zĩig bal n dat ned sẽn ka yell bal n bao yell n dogla rɩl fo ka yella n na n lebg yell n bao fo zĩig n dɩ fo na n yaa d na n paama laafɩ a ka yell sẽn wa n lebg yell n dɩ a ka yelle sã n Wẽnnaam ya bõe sɩ mosibla wã la yet ba'dukum li ba'din aduwun fo neda fo tõe n zĩka fo pa wẽgd neda fo pa rat ned ne zãmbo fo rat n na ne bũmbu la ned sẽn tat n pɩʋ bala n tab fo na ra wakatg fo tɩ mola wãn tɩ y na n kʋʋm la d ki f belem ka tar yõodo yik n ki ges ned sẽn tab fo ne wẽgd la yet f yik n ki tɩ f belem ka pa tar yõodo yir ning tõnd sẽn bɩa wa sɩf namb la wãnde dũniyã sɩf namb la wãnde fo sẽn pa wẽgd neda fo yãta ned t'a taa wẽg fo n leb n bao komaas n zom fo zug n bii bee yũud paa sẽn wẽg fo wẽg rãengã ye a leb n yɛ roog fo zug n yee zĩ bee yũud komaas paa sẽn wẽg fo wã ye a rʋʋda fo zugu n wõbd nemd la a rɩkda kõba yẽbd n pabd fo zugã yaas gɛsẽ dũniyã sɩf namb la woto pa tõe n paam laafɩ rɩla b sʋk Imam Ahmad bn Hambal: كيف السلامة من الدنيا؟ كيف السلامة من الناس؟ إنما أنا وانا بام لا في دنيا كان إنما أنا وانا بام لا في بنان تاسا نينه لا إمام أحمد بن حنبل كون قوما تابو كان غير سومت نيرفان رول زان زان كولي إمام أحمد بن حنبل يلم نين سن داتا لا في دنيا كان ما راتا لا في نيبا نينه أراينم يا فو كونت نيبا لا راري يغب فون كونت la rare daar fãa fo n yiisde fo n yiisde fo n yiisde la rare ra tẽeg n dee ned nengẽ a yembr la woto y tõeme kõt la y ra reege a yembr la woto a yiib soaba fo manesd bas tɩ nebã namsd fo n tʋʋd fo n faagd fo n wẽgd fo la fo ra tʋʋs neda ra faa neda ra wẽg neda ra nams neda. Bas tɩ nebã namsd fo la fo ra namso yiib n soab la woto a tãab n soaba manesd b yɛla la fo ra bao tɩ b maneg f yella ye. La nebã yeel wala Imam Mahamadu wala y gaafat way tõnd pa tõe yã ye la y tɩ m sẽn yeel yã wã me pa fãade baa y maan woto mam pa miina n paama laafɩ baa yãmb sã n maan tãabã mam sẽn yeela rɩ fãa yaa mam sẽn yeel bal n tags n yella kã m pa miina n paama laafɩ rɩl yaa tãabã woto a rẽenem soaba kõtba la f ra reeg b nengẽ a yiib n soaba bas tɩ b namsd fo la fo ra nams ned a tãab n soaba manegd b yɛla la fo ra bao tɩ ned maneg fo yelle tãabo ne ning sẽn tõog woto fãa paamda laafɩ nebã neng ãnd n tõe n lebg n yɩlma ne noor goam tɩ m paam n bãng tɩ y rulsã lame bala yã wã bɩa yãmb vɩɩmã pʋgẽ ãnna. N deeg b nengẽ la fo ra namsbe tãab n soaba faa tãabã la woto la be tɩ yaa toogo la yetɩ wa laytaka taslamu minhum baa f maan woto mam pa mi yaa la f na n tɩlgame n yiib goama la b nanga ye abadan yaa mam sẽn saag n yeel bala woto la a lebg n tags sɩɩ woto yãmb sãn ges ba pĩnd moẽmba a tõe me n gomd wa bas ralenti a sẽn bas ralenti wã sẽn na yɩta wã ne gomd sẽm n tar seem f sãn pa basd ralenti n pɔgd wat n yiisa fɩɩba n ma ne rẽ n kɩt ra a ning tags bilf n yaool n wa ne gomda yaa sẽn na yɩt fo tagsẽ wã ne seem a lebg n tagsa sɩɩ bilfu la a lebg n yeele laysa laka is'adu kulli nnas ad fo pa tõe n maan nebã fãa sẽn date fo pa tõe n noog nebã fãa sũure la bũmb ning sẽn bɛ ne fo yaa sõng bala n da maan ned yooke la amma fo pa tõe tɩ nebã fãa sũur yɩ ne fo noore ned sã n dat nebã fãa sũur yɩ ne f noogo f na n yem munafɩɩk bala fo sẽn zẽkd Wẽnnaam dĩinã ka wa kɩfr sũur n pa noog fo rata kɩfrã sũ-noog rɩla fo bas Wẽnnaam dĩinã zẽkr mosã fo na n tũusa yɛla yiibã yembr yãk Wẽnnaam yarda maa ãdem-biisã yarda ãdem-bi kɩfr ning sẽn dat fo bas dĩinã zẽkra yarda fo sãn na n bao yã wã yarda Wẽnnaam yard la f na n kong rãl nebã yarda pa tõe n paame rɩla moẽmba yeel gomde rulsẽ yã maa y golsa y gafẽ rida nnasi gayatun la tudraku yemsã yarda yaa bũmb sẽn pa tõe n paam rida nnasi gayatun la tudraku wa rida Allahi gayatun la tutraku nebã yard yaa bũmb sẽn pa tõe n bao n paam pa tõe n dig n yõke yaa sɩl n sika yãmb na n yaa ned sẽn diga sɩl n sika yõke a sã n yõka daar bɩ bãng tɩ yaa bok n la b fãa loe n mik taab be sãmba rẽ pa tõe n yõke la yetɩ nebã yarda yaa bũmb sẽn pa tõe n dig n paame tɩ Wẽnnaam yarda yaa bũmb sẽn pa sõmba bao n pa paame yaa bũmb sẽn pa sõmba bas n pa bao ye la yet fa asghil nafsaka bima la tutraku wala tushghilha bima la yudraku sogl f menga ne bũmb ning sẽn pa sõmba ne n basg la f ra sogl f meng ne bũmb sẽn pa tõe n dig n paama ye Wẽnnaam yeem sõmsã b koeega sora a waliimbã koeega sora yãmb mi bõe Wẽnnaam sẽn dat la b tʋmd la b bas nebã rɩ wã Wẽnnaam sã n yard la a sẽn modgd yemsã tɩ b wa na n yẽ rɩ wã ne naam pãnga rɩla d maa Aisha ree hadiisã nengẽ kelg hadiis nabiyaam sẽn yeele ned sã n tʋm tʋʋmde tɩ Wẽnd yarde Wẽnnaam yard f lame la a modga yemsã ne naam pãng tɩ b naag yẽ n yar f beoog la ra yɩta. La ned sã n tʋm tʋʋm tɩ Wẽnd gẽ la nebã yard n wẽ nug paoog, Wẽnnaam gẽedame la a lebg n modg nebã ne naam pãng tɩ b na n yẽ n gẽs beoog la ra yɩta tʋʋmda bal la woto-to abadan. Fo yen maan sẽn sõmb n maan tɩ Wẽnd yara la f bas n kella ne Wẽnde, yẽ na n yar fo la a modg tɩ yemsã yar. La fo sã n tũ nebã raaba n gẽes Wẽnde, a gẽedame la a lebg n modga yemsã tɩ b na n yẽ n gẽs pa ne yella. La Limam Ahmad bn Hambal yɛɛl yaa fo sẽn na n kõt nebã la f pa reegd b nengẽ, la b namsd fo tɩ fo pa namsdba, la fo manegd b yɛla la fo ba baood tɩ b maneg fo yella, f paamda laafɩ b nengẽ. La nebã yetɩ yaa toog la rɩme n pa tẽed f na paam laafɩ zãng koe abadan. La a bas n yeele b pa baood fo nengẽ tɩ f tõog n noog nebã fãa sũure n maan tɩ ta nebã fãa raabe, la b baooda fo nengẽ tɩ f maoonda maan ned wẽnge ya yã wã bala b baood fo nengẽ. La hikma wa yɛɛl yã la tastagrib ra maan yel-solemde wuqu al akdari ma dumta fi hadihi dari, ra maan yel-solemde ne yel-kiti wã yãabo tɩ fo sã n ket yir kãngã pʋgẽ, fa innaha bãng tɩ yirã dũni wã la sẽn gomda ma abrazat illa ma huwa mustawjibu mustahiq wasfiha, bãng t'a pa vẽneg rɩla a sẽn sõm ne vẽnegr bala la sẽn vẽneg yaa sẽn bɛ ne la sẽn vẽneg wa wajibu na'atiha, la sẽn sõm n sɩf ne bũmb ning la sẽn vẽnega rat yet bũmb kaa nengẽ sẽn pa woto ka abadan. Bũmb kaa nengẽ ne rɩla sẽn yiis n wilg fo abadan ra bao bũmba tao bɩ sẽn pa rɩ rɩ n kɩt wãsã tɩ moẽmba yeele innama ja'alaha mahallan lil aghyari wa ma'dinan liwujudi l akdari tazhidan laka fiha, tɩ Wẽnnaam sẽn maan dũniyã t'a yaa sũ-sãam yiri n yaa yɩɩr yiri n yaa nang yiri n yaa bãas yiri n yaa fãa yaa sẽn na yɩ t'a paam yigs fo tɩ fo ra mobga kẽenge. Fo sã n mobga kẽng t'a yɩ fo noogo, bãng tɩ laasr tẽra loogd n basa fo, tɩ Wẽnnaam rat tɩ laasr tẽrã ra loog n bas fo t'a kɩt fo menga tɛg yir kãngã n dat yẽ nengẽ. Kɛrg y mam mabiisi, yãmb bãngame tɩ yaa Wẽnnaam nonglem la a sẽn maan tɩ yãmb yigsd dũni kãngã n dat laasra. Fo sã n wa mik tɩ Wẽnnaam pa ningd fo yãoogẽ wã dũniyã n yigsg baa bɩ f gũus tɩ n daar fo pa bɩ a nin-tũusdsã pʋgẽ, a nin-tũusdsã a ninga b yãadẽ wã dũniyã n yigsgo pa nonga kẽnga abadan. Kɛrg y moa mabiisi, bõe la dũni yigsgo n na yɩ tɩ d faam taab sõma. Dũni yigsg pa yet fo bas tʋʋma la f bas kõmens la f bas ligd bao tɩ bas rʋgb tɩ n gãe tɩ bal nak n get sa wata n koll d malɛka lma wotde rɩ yaa gãeemse, rɩ yaa gãeemse. La dũni yigsg yaa fo sẽn tõog n tar arzɛk t'a be fo nugã la ka fo sũurẽ wã. Fo tara arzɛka, fo tara neema n manegd nebã yɛla n sõngd nebã, la fo pa vol ligde a ka fo sũurẽ wã la a bɩ fo nugẽ wã. Ligd sẽn be nugẽ tõe n dɩkame n me dũni la laasra, la dũni sẽn be la ligd sẽn be sũurẽ pa tõe n dɩk n me ne laasre. Yãmb pa miã ra kãaga ning t'a tar arzɛka la a yʋʋra pa nooma mengã zakẽ wã, bala ligdã bɩ a sũurẽ pa tõe n yãk n kõ nede. M tara zao a yen sẽn yaa seeg kãseng n be Marok, a sãmba kabata a zĩa sãamba zĩige, a yeel mam tɩ yẽ sãamba sẽn da bɩ wã yẽ ne a sãamba wʋsda wa ned ne a zao. Yẽ sãamba a ra pa tar laoog sẽn ning ligde, ligd sẽn wa fãa yẽ la a kõ tɩ yẽ reeg n bĩnge yẽ na n maan zakã depãs namba la karen-biisã la zaoe namba depãs namba. A yet yẽ sãamba sẽn wa lebg kãsmã a maana laoog ka a yãoog wã ka n sʋɩ ligda la yẽ yeela wala m sãamba mosã rabeem n dat n yõk mam yãmb ra pa tar laoog meng sẽn sʋɩ ligde mosã yãmb sũurẽ wã kot yãmb sũurã kote wã la yãmb maan laoog n sʋɩ ligda la a yiis ligda n lob yẽnd la d rũndã tɛka n pʋs n yɩ pa na n gãdame yem laoog n la m sʋɩde rɩ ligd sẽn be sũurẽ pa tõe n yʋk n yãk meng n sõng mabi-taasã ka tɩ b ningd daoe. Yãmb sã n na n gãda yã wa exemple yãmb na n yãa la y vɩɩmã pʋgẽ yãmb yãta ra kãag ning sẽn be yãmb sakẽ nebã fãa ningda la dao bãng t'a tõogame tɩ ligdã pa kẽ a sũurẽ wã yaa nugẽ wã la be t'a yãkda n manegda mengã yɛlla a manegd moẽm bala sɩlaam bala misã wã la miskiim bala pʋgkõpa yɛla tɩ doosã tar kiigri nina me wala ya tarame la a pa tõe n maan bala ligdã voolame tɩ be sũurẽ. A menga ratame n maan wa a taabã sẽm la a pa tõe ye, bala ligdã bee hal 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 sũurẽ wã pa tõe n yiis ye, tʋʋmda bala woto. Rɩl dũni yigsgu, Imam Shafi yeelame: وما الزهد إلا عن الشيء لا به. B sã wa yetã zagl yaa dũni yigsa, yaa ned sẽn tõog n pa vol dũniyã ye, la dũniyã bɩ a nugẽ wã t'a tõe n manegda a yɛla la a pa rɩka a ninga sũ-bilã pʋgẽ. Faa zugdã maana la woto. Faa la yetɩ Wẽnnaam sẽn maan woto tɩ dũniyã pa noom wã, yaa sẽn na yɩta paam yigs tõnd tɩ d ra gãda kẽeng kẽeng n mobga tɩ laasra wa loog n basde. Faa hikma ning d sẽn na n tʋg n yalsa zug rũndã yaa hikma 15 soaba. Yẽna d sã n wa na n zoamba, d na n mikame tɩ d bɩ Ramadan pʋgẽ. M kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna taas maam ne yãmb fãa gilli Ramadaana ne laafɩ. والحمد لله رب العالمين. يا من يرى ما في الضمير.